Bueno, hoy vamos a hacer la demostración de ciertas derivadas trigonométricas porque nosotros conocemos la fórmula de ellas, pero no sabemos de dónde viene. Entonces, pues vamos a comenzar con la derivada del seno. Tenemos una función f de x que es igual a seno de x y su derivada, sabemos que f' de x es igual al coseno de x. Para demostrarla vamos a comenzar por introducir a la función seno de x dentro de la definición de derivada. Recordemos que la derivada es un límite cuando delta de x tiende a 0 de f de x más delta de x menos la función original sobre delta de x. Procedemos a introducir esta función en esta y nos quedaría algo así. Es el límite cuando delta de x tiende a 0 de seno de x más delta de x menos nuestra función original, la cual es seno, obviamente sobre delta de x. ¿Qué es lo que tenemos aquí? Pues aquí tenemos una suma de senos. Sabemos que por fórmula una suma de senos, seno de a más b, es igual al seno de a por el coseno de b más el coseno de a por el seno de b. Nuestro a es x y nuestro b es delta de x. Entonces sustituimos en esa fórmula. Nos quedaría seno de x por coseno de delta de x más coseno de x que multiplica al seno de delta de x sobre nuestro delta de x. Pero es importante recordar que aquí tenemos un menos seno que viene de la fórmula. Lo vamos a poner por aquí. Ahí está. Como nos podemos dar cuenta, aquí tenemos una expresión que es factorizable. Podemos sacar al seno como factor común. Proseguimos a sacarlo y nos queda por el coseno de x menos 1. Esto sobre delta de x, obviamente. Y de este lado tenemos a coseno de x que multiplica a seno de delta de x. Este coseno es independiente al límite, entonces podemos sacarlo de la expresión. Que multiplica a seno de delta de x sobre delta de x. Estos que tenemos aquí son límites trigonométricos especiales. ¿Qué quiere decir esto? Cuando tenemos al coseno de x menos 1 sobre delta de x, esto nos da igual a 0. Y seno de delta de x sobre delta de x es igual a 1. Por lo cual, al multiplicar este seno por 0, obviamente esta expresión es equivalente a 0. Y nos queda coseno de delta de x por 1 es igual al coseno de x. Y de esa forma nos queda demostrada la derivada. En segundo lugar vamos a demostrar la derivada de coseno de x. La derivada de coseno de x es igual a menos seno de x. Esto lo vamos a resolver mediante la definición de derivada, la cual sabemos que es el límite cuando delta de x tiende a 0 de f de x más delta de x menos f de x sobre delta de x. Metemos esta expresión dentro de la definición de derivada y nos queda que f' de x es igual al límite cuando delta de x tiende a 0 de coseno de x más delta de x menos nuestra función, la cual es el coseno de x, todo esto sobre delta de x. Aquí tenemos una suma de cosenos, la cual por fórmula nos dice que coseno de a más b es igual al coseno de a por el coseno de b menos el seno de a por el seno de b. Aquí nuestra a es x y nuestra b es delta de x. Entonces lo sustituimos en la fórmula. Comenzamos. Coseno de x por coseno de delta de x menos seno de x que multiplica al seno de delta de x. Y no olvidemos al menos coseno de x que teníamos. Todo esto sobre delta de x. De igual manera, esta expresión es factorizable
porque tenemos aquí a 3 cosenos, entonces podemos sacar al coseno de x como factor común. Esto nos queda multiplicando a coseno de delta de x menos 1, todo esto sobre delta de x. Después aquí tenemos un menos, el cual provenía de la fórmula de la suma de cosenos, entonces lo respetamos. Menos el seno de x, al cual lo podemos sacar de la función, multiplicando al seno de delta de x sobre delta de x. Aquí tenemos algo muy parecido a este límite trigonométrico especial, que nos dice que 1 menos coseno de x sobre delta de x es igual a 0. Para que esta expresión nos quede igualada a esa, ¿qué es lo que vamos a hacer? Pues simplemente es cuestión de cambiarle los signos a estos términos, para lo cual vamos a sacar a ese menos como factor común. Entonces tenemos como coseno de x por menos esta expresión, como la tenemos aquí, es igual a 0 por menos 0, esto menos el seno de x, aquí se me pasó el seno de x, que multiplica al seno de delta de x sobre delta de x, y como lo habíamos visto, este límite trigonométrico especial es equivalente a 1, es decir, menos seno de x por 1. Esto se nos anula, se está multiplicando por un 0 y solamente nos queda menos seno de x por 1, lo cual es igual a menos seno de x. Y de esta manera ya tenemos la demostración de la derivada del coseno. En nuestro tercer ejemplo vamos a demostrar la derivada de la tangente. Tenemos a nuestra función f de x es igual a tangente de x. Y sabemos que su derivada f' de x es igual a la secante cuadrada de x. Para este caso vamos a utilizar la derivada de un cociente, que nos dice que cuando tenemos a una función h de x expresada entre f de x sobre g de x, podemos decir que su derivada es la derivada de f de x por g de x menos f de x por la derivada de g de x. Todo esto sobre g de x al cuadrado. ¿Cómo podemos hacer que la tangente quede expresada en un cociente? Pues en su equivalente trigonométrico. Sabemos que tangente de x es igual a seno de x sobre coseno de x. Entonces ahora ya procedemos a sustituir esto en esta fórmula. Comenzamos. El seno de x sería nuestro f de x y el coseno de x nuestro g de x. Por lo tanto nos quedaría de la siguiente manera. La derivada de f de x, como ya lo vimos anteriormente, la derivada del seno es el coseno de x. Por lo tanto nos queda coseno de x por g de x, el cual es coseno de x, menos, ¿cuál es nuestro f de x? Pues es seno de x. Por lo tanto, lo ponemos por acá, por la derivada de g de x. Como ya lo hemos demostrado anteriormente, la derivada del coseno de x es el menos seno de x. Todo esto sobre g de x al cuadrado, o sea, coseno cuadrado de x. Continuamos con nuestra derivada. Aquí vamos a hacer estos productos. Coseno de x por coseno de x nos queda como coseno cuadrado de x. Este menos con este menos se nos convierte en más. Seno de x por seno de x, seno cuadrado de x. Todo esto sobre coseno cuadrado de x. Aquí, como nos podemos dar cuenta, esta expresión es la identidad trigonométrica fundamental, la cual nos dice que si tenemos seno cuadrado de x sumado a coseno cuadrado de x es igual a 1. Por lo tanto, nos quedaría 1 sobre el coseno cuadrado de x. Recordemos que 1 sobre coseno cuadrado de x es igual a la secante cuadrada de x, ya que la secante cuadrada de x es la inversa del coseno cuadrado de x. Cuarto lugar, vamos a demostrar la derivada de la cotangente de x. Sabemos que la derivada de la cotangente de x es igual a menos cosecante cuadrada de x. ¿De dónde viene esto? Ok,
Pues al igual que lo hicimos con la tangente, vamos a utilizar la derivada de un cociente. Para expresar la cotangente como un cociente, la ponemos cotangente de x es igual a coseno de x sobre seno de x. Son identidades trigonométricas. Aquí nuestro f de x sería coseno de x y nuestro g de x es el seno de x. Comenzamos a expresarlo en el cociente. Tenemos que f' de x es igual a la derivada del coseno de x, que como ya vimos es menos seno de x por g de x, el cual es seno de x. A esto le restamos la primera función, que es coseno de x por la derivada de g de x. Sabemos que la derivada del seno es el coseno de x. Esto sobre g de x al cuadrado. Nuestro g de x es seno de x, por lo cual es seno cuadrado de x. Multiplicamos menos seno de x por seno de x es menos seno cuadrado de x. Menos de la fórmula coseno de x por coseno de x nos da coseno cuadrado de x. Todo esto sobre el seno cuadrado de x. Procedemos a sacar este menos como factor común. Lo sacamos de la expresión. Entonces nos quedaría seno cuadrado de x más coseno cuadrado de x sobre seno cuadrado de x. Aquí arriba tenemos la identidad trigonométrica fundamental, que como vimos en el video anterior, es seno cuadrado de x más coseno cuadrado de x es igual a 1. Por lo tanto, esto nos queda como menos 1 sobre seno cuadrado de x. Sabemos que el recíproco del seno es el acosecante. Por eso podemos expresar esto como una cosecante, pero la tenemos elevada al cuadrado. Así que nos quedaría es igual menos cosecante cuadrada de x. Y de esta forma demostramos que la derivada de la cotangente es igual a menos cosecante cuadrado de x. Procedemos a demostrar la derivada de la secante de x. Sabemos que la derivada de la secante de x es igual a secante de x por tangente de x. Comenzamos. Expresamos esto en un cociente. Sabemos que la secante de x es la inversa de coseno. Por eso nos quedaría como 1 sobre coseno de x. Este es nuestro f de x y el coseno es nuestro g de x. Lo resolvemos por la derivada del cociente. Entonces tenemos que f' de x es igual a la derivada de la primera. Es una constante, por lo cual su derivada es 0, que multiplica a g de x, el cual es coseno de x, menos f de x, el cual es 1, por la derivada de g de x. Sabemos que la derivada del coseno de x es menos seno de x. Todo esto sobre g de x al cuadrado, o sea, coseno de x elevado al cuadrado. Aquí este producto se nos hace 0 y nos queda simplemente esto. Menos por menos nos da más. Seno de x por 1 nos queda seno de x sobre el coseno cuadrado de x. ¿Qué podemos hacer aquí? Podemos expresar este cociente en dos cocientes diferentes, repartiendo un coseno a cada una de las expresiones. ¿Cómo nos quedaría? Un coseno acá por un coseno acá. Tenemos al seno de x multiplicado por 1. Entonces, una nos va a quedar con este 1 y la otra con el seno de x. Recordemos que, como lo dijimos al principio, 1 sobre coseno de x es igual a la secante de x, por lo cual esta expresión es secante de x que multiplica a seno de x sobre coseno de x, lo cual no es más que la tangente por
cotangente de x. Llegando a este resultado queda demostrada la derivada de la secante de x. Y para concluir con nuestras demostraciones, vamos a demostrar la derivada de cosecante de x. Tenemos que la derivada de cosecante de x es igual a menos cosecante de x por cotangente de x. El procedimiento es parecido al anterior, ya que vamos a expresar a la cosecante también como un cociente. Sabemos que la cosecante de x es igual a 1 sobre el seno de x, pues son identidades recíprocas. En este caso 1 es nuestro f de x y el seno de x es nuestro g de x. F' de x es igual a, tenemos que derivar a f de x. La derivada de una constante siempre va a ser 0, por lo cual queda el 0 que multiplica a nuestro g de x, el cual es seno de x, menos f de x, que es 1, que multiplica a la derivada de g de x. La derivada del seno de x es el coseno de x. Esto sobre g de x al cuadrado, o sea, seno de x elevado al cuadrado, lo que es igual al seno cuadrado de x. Esta expresión, al estar multiplicada por un 0, se elimina, se hace 0, y nos queda menos 1 por coseno de x, es el coseno de x, sobre el seno cuadrado de x. Y tal como lo hicimos en la expresión anterior, vamos a partir esta expresión en dos expresiones equivalentes, teniendo como denominador a el seno de x en cada una de ellas. Seno de x por seno de x es lo mismo que tenemos aquí. Y obviamente no olvidemos que aquí hay un menos. Coseno de x, que podemos ver que está multiplicado por un 1. Entonces aquí simplemente distribuimos 1 sobre seno de x por coseno de x sobre seno de x. Así que ya tenemos esta expresión igualada a dos expresiones equivalentes. Entonces, como lo habíamos dicho en un principio, aquí tenemos a 1 sobre seno de x. Y 1 sobre seno de x es la cosecante de x. Pero no olvidemos el signo menos que tenemos aquí. Entonces, cosecante de x nos queda menos cosecante de x por coseno de x sobre seno de x es la cotangente. Entonces lo expresamos como cotangente de x. Y así queda demostrada nuestra derivada. F de x es igual a cosecante de x, f' de x es igual a menos cosecante de x por cotangente de x. Just for one day.